ku nshuro ya kabiri y'inkino zo kuronka itike yo guhiganirwa kuja mu gikombe c'isi yose co mu mwaka w'2022 mu karere ka Afrika. Imigwi rero amayikipe nserukiragihugu yo mu karere ka Afrika zoba arimwo mu nshuro ya kabiri yo guhiganirwa kuronka itike yo kuja mu gikombe c'isi yose c'umupira w'amaguru co mu mwaka w'2022 yaramenyekanye ku munsi wa kabiri w'indwi. Umugwi A uzoba ugizwe n'ibihugu vya Algeria, Burkina Faso, Niger na Djibouti. Mu mugwi B harimo Tunisia, Zambia, Mauritania na Guinea Equatorial. Umugwi C ugizwe n'ibihugu vya Nigeria, amazinga ya Cape Verde, Centrafrica na Liberia. Mu mugwi D harimo Cameroon, Cote d'Ivoire, Mozambique na Malawi. Umugwi E uzoba urimwo Mali, Uganda, Kenya n'u Rwanda. Umugwi F urimwo ibihugu vya Misiri, Gabon, Libya na Angola. Umugwi G ugizwe n'ibihugu vya Ghana, Afrika y'Epfo, Zimbabwe na Ethiopia. Umugwi H urimwo Senegal, Congo, Namibia na Togo. Umugwi I urimwo Maroc, Guinea Bissau na Sudani, mu gihe umugwi J urimwo Republika Iharanira Demokarasi ya Congo, Benin, Madagascar na Tanzania. Abakinyi bakomeye bakina Buraya, Pierre-Emerick Aubameyang mu gihugu ca Gabon bazohura na Mohamed Salah mu gihugu ca Misiri, igihe imigwi iserukiragihugu yabo bakira itike yo kuja mu gikombe c'isi yose c'umupira w'amaguru co mu mwaka w'2022. Ibihugu vyabo bakinyi uko ari babiri biri mu mugwi F. Pierre-Emerick Aubameyang akina mu mugwi Arsenal wo mu gihugu c'Ubwongereza, mu gihe Mohamed Salah akina mu mugwi Liverpool wo mu Bwongereza nyene. Igihugu ca Gabon kizoba kiriko kirondera kuronka itike ya mbere yo kuja mu gikombe c'isi yose c'umupira w'amaguru. Mohamed Salah yamara azoba ariko arondera gufasha igihugu ciwe ca Misiri gushika mu gikombe c'isi yose c'umupira w'amaguru mu bwoba bubaye ubugira kabiri cikwirikiranya. Aya ni mayikipe nserukiragihugu akomeye ari mu mugwi umwe ni Cote d'Ivoire na Cameroon mu mugwi C. Inkino zo mu migwi amayikipe arimwo zizoba hagati y'ukwezi kwa gatatu k'uyu mwaka w'2022 gushika mu kwezi kw'icumi mu mwaka uza w'2021. Inkino hagati y'amayikipe nserukiragihugu azoba yatsinze mu migwi itandukanye arimwo zizoba mu kwezi kw'icumi na rimwe mu mwaka uza.